Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun preventiva ba arguidu TADZ, tanba deskonfia tan nia maun rasik. Iha alegasaun Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór Domingos Barreto husu tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu TADZ, ne'ebé deskonfia tan lezadu Estevão de Aleixo nu'udar maun rasik. Enkuantu, iha kinta-feira, loron 26 fulan Marsu ne'e, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o prosesu primeiru interrogatóriu ba kazu tan maun rasik ne'ebé akontese iha área Darlau, iha loron 24 fulan Marsu tinan 2026. Hafoin halo tiha identifikasaun no rona deklarasaun husi arguidu TADZ, tribunál deside hodi tama ba alegasaun Ministériu Públiku no parte defeza nian, nune'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu TADZ, hodi kontinua prosesu investigasaun ba kazu refere. Tanba daudaun ne'e, lezadu baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares, enkuantu parte defeza ba arguidu TADZ, Defensór Públiku Estajiáriu husu tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika, tanba arguidu tan lezadu ne'ebé nu'udar maun rasik. No lori arguidu TADZ ba iha tribunál, Ministériu Públiku promove ho krime rua, krime omisídiu forma tentativu, prevee iha artigu 23, konjugadu ho artigu 38, no krime uzu arma branka, prevee iha Lei númeru 5/2017, iha prosesu Kódigu Penál Timor-Leste. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha terrenu, arguidu tan lezadu iha parte ulun, hirus-matan no liman, tanba lezadu ho kondisaun lanuk mak bá provoka arguidu, nune'e arguidu nervozu hodi lori katana, tan lezadu nu'udar maun rasik. No daudaun ne'e, lezadu Estevão de Aleixo baixa hela iha Hospital Nasionál Guido Valadares, hodi halo tratamentu intensivu. Hafoin rona tiha deklarasaun sira-ne'e, tribunál deside muda loron ba 27, ohin sesta-feira, oras tuku 2 loraik, hodi hatún despaxu. Iha audiénsia julgamentu dahuluk ne'e prezide husi juís turnu, estajiáriu na'in-ida, Ministériu Públiku reprezenta Prokuradór Domingos Barreto, arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku estajiáriu na'in-ida. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.